uyabona nxa uthelwe indlu ingqondo yakhe yama awukwazi noba uzawuthini. Ndithelwe ndingekho ndisemsebenzini nonkosikazi yami engekho esemaXhoseni abantwana besesikolweni. Ndathi uma ndifika apha endlini ndafika le ndlu yami ilele phantsi kungekho kwanto. Yayibuhlungu kakhulu inhliziyo yami gqithi zange sikhuphe kwanto nix. Uqale kwindlu eseback kum uzofika lo mlilo ke ngoku kule yami ngoku wabe sowugubungela indlu yonke ke ngoku lo mlilo. Futhi ke ngoku kodwa ke ngenhlahla kwaye zakubekho umuntu ulimalayo abekho umuntu uphuma umphefumulo kwatsha nje impahla zodwa. Kaloku izinto zami ezininzi bed ezimbini, i-TV ezimbini, beyi-room divider, beyi-wardrobe, washing machine, beyi-fridge, shaft of grower nee-tools zami. Ndifowunela abantu bakaLumkani ndiye ndasebenzisa laa nambala yala WhatsApp kulaa form. Zange ndibe nengxaki bathi mandishute indlu ndabashutela bayibona ke naye bathi okay akho ngxaki uzawulinda kuthi after 3 days sakuphendula. Ndithe ndisahleli nam kwelaa langa lesi-4 ndifowunele umuntu wakwaLumkani athi lo bhuti, hayi man bhuti siyilungisile imali yakho siyifakile jonga kwifowuni yakho. Nxa ndijonga yabo nyani ibingene izolo le mali ingange-40,000. Ndakwazi ke ngokuthi ndihlanganise le mali bandinike yona ndikwazi ukuthenga ke ngoku le material ndokhe ngayo le ndlu.